Ov, taux daaih loh, buatc cie dingh buangv ndau nzengc mi'aqv. Naaiv maaih daaih yietc dauh 朋友 nyei cuotv seix hnoi mv bei hnoi, dangh bieqc gu'nyuoz mangc gaax orqc. Duqv aqv. Mbuo mingh haaix? Ih hnoi yietc dauh nyei kuv 朋友 nyei birthday, cuotv seix hnoi. Hnangv deix iuv nor niaa, oix zuqc lengc jeiv dorh jienv nduov fan daaih, พัดลม. Bob nyei birthday. Buangh jienv yie mbuo dauh wuov, wuov นักร้อง caux wuov นักดนตรี. นักร้องจะเป็น นักดนตรี. Naaiv อายุไม่เศร้า นักร้องนักเลง เลงเครื่องเสียง. Ok, se dangh meih zuqc baac yie jiez ceix mbuo. Ok, cheers. What are you eating? Egg roll? Egg roll, nine roll again? Must be your favorite. This angle. Hey, he's the birthday boy right here. Bob, jangx wuov Scott Seattle wuov. He's very happy now. He's turned 21. Ih hnoi duqv 21 hnyangx oc, dauh 朋友 aac. Jangx wuov jiex Seattle bun nyei nzauc doic Scott wuov. Yie dapv nzauc doic Scott wuov. Ninh bun nyaah nyei daaih yie fiev daaih dapv jiu nyei oc. Happy birthday bun Bob oc, Scott naaic bun nyei oc. Yie naaiv siang ndaauv nyei mv baac 23, 24 hnyangx. 24 hnyangx jiex oc. Mbuo yiem deix naaiv nyungc daaih hnaangx cauv, deix nduov lai-sui orqc. Sienx siec hopv, nyanc lai-sui hopv la'mbie hopv diuv naaiv zeiz, kuv suv naaiv aqv. Nyanc longx dingc nyei la'mbie, oix sen, norm in dien orqc daaih, in ndaangc ndaangc, zoux daaih norm fingx. Kuv nyei, yie ong aac, longx nyei fai, yie ong sung. Gorngv ih joux waac buang gitv bun taux Bob fai? Bob duqv 10 hnyangx, duqv 30 hnyangx ih hnoi fai? Yie laaic gorngv 30 hnyangx hnangv, ba'lunx nyei. Yie mbuo zuangx mienh caux jienv, yie mbuo zuangx mienh caux jienv daux gaux, borqv maengc, bun ninh aengx ziangh tipv. Yie mbuo maengc ndaauv nyei ziangh, ninh ziangh duqv 59, aengx ziangh 59 tipv. Ok, longx suv. Laengz zingh yie ong cong buang gitv buang waac bun taux Bob oc. Laengz zingh camv jiex. Ei, mangc duqv oc, naaiv bieqc YouTube oc, YouTube oc. Zorng hmien zueiz deix oc. Gorngv zien, gorngv zien waac. Deix naaiv, ndorm wuov, lungh njang jiez sin mborqv ndortv za'jangx bienv miev oc. Daaih gorx nyei birthday oc. Daaih gorx Bob nyei birthday. Mbuo i dauh la'gorngv caux jienv lai. Mbuo naaiv dongh mbienv miev deix fu miev, mbienv miev wetv ndau. Wetv ndau mborqv miev haic wuov. Janx-Meiv-Gaa waac heuc golf oc. Aeqv, mbuo mienh waac heuc mborqv biauv lorqc. Mborqv biauv. Wetv ndau, wetv ndau. Janx zuangx daaih yaac gorngv mbuo zuqc. Ok, ok, thank you. Meih mbuo mbuo bun mborqv oc. Ih hnoi meih duqv 25 hnyangx oc, 59. Duqv 40 hnyangx, yie mv baac mv gaengh mangc. Ih hnoi mbuo warm up, njang hnoi Bob nyei cuotv seix hnoi celebration naaiv, ih hnoi mbuo kuangv. Naaiv heuc nyungc? Soi juqv. Soi juqv. Soi biaa, soi juqv, soi siec. Gaax Bob meih soi nyungc, meih soi biaa fai soi juqv? Soi biaa se mv gaax oc. Zeiz haic. Ok, sa baeqv se mv gaax. Soi biaa fai soi juqv? ของแท้แน่นอน. Zeiz, o, naaiv sa baeqv zoux daaih mv zeiz. Gorngv meih zoux daaih gorngv yie mbuo nyanc daaih mv kuv naaic mv zeiz meih ปัญหา naaic, mbuo ปัญหา haaix ndongc naaic yie mangc liuz daaih kuv. Oc, auv longx naaic maiv? 007 duqv nangv. Fun gorx aac, se orv nyiemz fai? Nyanc aqv, gaengh haah. Se gaax naaiv, ndapv maaih naaiv njiec bung soi biei, soi biaa, soi juqv, soi siec. Se gaax. Mbuo an jienv bun ninh mangc gorx, o, naaiv ninh nyei pre party, pre birthday party. Naaiv ndau, o, yie mbuo soi juqv jienv ndaangc.